So, ayun guys, what's up guys? Ayan guys, papakita ko sa inyo guys yung pinaka-final output nila para sa first floor. Tara guys, let's go. Ayan guys, samahan nyo ako guys. Ayan guys, nga pala yung grills guys. So, yan. Yan pala yung grills ng para sa pinto. Yan guys. Kita nyo naman guys, napakalinis na guys. So, yan. Yan o, tinan nyo, diba guys? Napakalinis na yan guys. Nagpunas na rin kami guys ng mga salamin guys. Ayan guys. Makikita nyo naman na napakakinis na guys. Yan o. So, ito naman yung unang kwarto guys. Yan, Mickey Mouse yung design niya guys, yung sa pintuan. Yan guys, ito naman yung kisame guys. Napaka angas na design yan guys. Yan guys, makikita nyo naman dito yung CR. Sa unang kwarto. Yan po yung design niya guys. Yan o. Makikita nyo naman nakatalis yung gilid guys. Yan o. Ayan, may ano na guys, may inidoro na rin. Nakatiles na rin yung lapag. So, ayun guys, tara guys, samahan nyo ako para tignan natin yung pangalawang kwarto. Yan guys. Yan naman po yung design ng pinto guys sa pangalawang kwarto. Makikita nyo naman. Yan o, yan. Yan guys, wala na palang CR dyan guys. Hindi na naglagay ng CR dyan. Yan, makikita nyo guys o. Ayun nga pala yung kisame. Yan guys, ito nga pala yung design ng kusina nila guys. Yan. Yan o. Tapos nilagyan din nila ng design ng patungan guys. Yan. Tapos may ilaw yan guys. Yan, makikita nyo naman. Solid guys. Pakangas ng design sa kusina. Yan. Sa kusina guys, ito nga pala yung CR guys. Yan. Makita nyo naman yan. May CR yan guys. Yan o, makikita nyo naman. Babalatan na namin yung guys, yung balat ng pintuan. Lagyan namin yung plastic guys para malinis na. Yan. Lights check guys. Ayan. Goods naman guys dahil napakaliwanag naman. Yan. Sa kabila guys, tignan natin guys. Goods din yung ilaw na nakuha namin guys, na order namin. Napaka solid. Yan o. Yan guys. Napakalinaw guys. Yan. Napakalinis na yan guys. Kita nyo naman maliwalas na guys. Wala nang kalat. Yan o. Yan guys. Ito na lang guys yung TV na lang inaantay guys. Yan. Tara guys. Samahan nyo guys sa taas guys. Tignan natin kung anong ganap na doon. Tara guys. Akitin natin. Yan. Popormahan din itong labas guys. Waiting lang guys. Kita nyo yung design yan guys. Tara guys, samahan nyo ako. Yan. Makikita nyo naman guys, nagsako na ng mga buhangin. Kakabuhos lang kasi namin dito guys. Yan guys, oh. Nilagyan na ng mga kwarto guys sa second floor. Kasi dito naman nila umpisahan yung second floor dahil tapos na sila sa first floor. Yan guys. Makikita nyo naman guys yung kuryente mababa guys. Inaasikaso na ng Meralco guys. Yan, makikita nyo naman. Yan o. Medyo makalat yung taas. Ito yung taas guys, nagbuhos kami guys eh. Yan, makikita nyo naman, kami guys. Buhos kami na nakaraan lang. Yan guys. Yan o, medyo basa pa nga. Yan guys. So, hanggang dito na lang muna tayo guys. Huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para always kayong update sa vlog namin. Yun lang guys. Thank you.